dehan atu hasai ne'e husi ne'e kargu nu'udar Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, maibé hanesan servidór Estadu nia sei nafatin kontribui. Notísia seluk ne'ebé maka fahe ba ita-boot sira loron ohin mós, kona-ba Austrália ajuda fundu ba Timor-Leste. Ida-ne'e relasiona ho situasaun atuál ne'ebé maka ohin ita mensiona, koronavírus ne'ebé hada'et iha mundu tomak, inklui mós iha nasaun Timor-Leste. Na realidade, nasaun barak maka tau matan. Aleinde sira mós sente preokupa ho koronavírus ne'ebé maka hada'et mós sira-nia komunidade, maibé sira mós la taka matan ba sira-nia maluk nasaun viziñu sira ne'ebé hela besik fronteira ba malu iha marítima, sira mós apoiu fundus mai Timor-Leste hodi hakmaan mós sofrimentu husi komunidade sira. Ho orsamentu ne'ebé sira apoiu mai Timor-Leste hamutuk tokon 7 dólares Austrália nian. Informasaun seluk maka kona-ba Lugu Henry João Primeiru. Ida-ne'e relasiona ho nia partidu ne'ebé oras ne'e daudaun sai ona hanesan, ita hotu hatene katak foin daudauk, liuhusi obrigatóriu partidu CNRT, Fretilin, sorry, partidu Fretilin KHUNTO ho PLP, sira halo obrigatóriu iha Parlamentu Nasionál hodi hasai Señór Arão Noe, i sira agora daudauk sai ona hanesan partidu opozisaun iha Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e maka Señór José Luís Guterres, nia asume kargu hanesan Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Oras ne'e daudaun nia partidu mós sai ona opozisaun, tanba ne'e maka nia nafatin hein autorizasaun husi Primeiru-Ministru atu nune'e bele foti medidas karik tanba ita moris iha vida polítika ne'e fleksivel, ita fleksivel kuandu desizaun dehan atu hasai ona ita, ne'e ita tenke simu. Maibé ida-ne'e tuir Señór Lugu katak ida-ne'e sei hein desizaun husi Primeiru-Ministru. Iha mós informasaun seluk kona-ba pedidu estende estadu emerjénsia tama ona iha Parlamentu Nasionál. Pedidu estende estadu emerjénsia ida-ne'e propoin husi Sua Exelénsia Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, kona-ba atu halo hatutan tan estadu emerjénsia ida-ne'e, bazeia ba faktus ne'ebé hatudu ona iha nasaun viziñu hanesan Indonézia, liuliu ita fronteira terrestre ho NTT, oras ne'e daudaun iha ne'ebá mós ema mate iha ona. Kada kabupaten, sira mós iha ne'ebá kria regras hodi nune'e labele vizita ba malu tanba moras ida-ne'e ne'e, ita bele dehan katak sai ona zona merah ba sira, zona mean ba sira, perigozu tebes ba sira. Tanba ne'e maka dala ruma haree husi aspetu ida-ne'e, ita-nia Na'i Prezidente Repúblika husu atu estende tan estadu emerjénsia ida-ne'e. Ida-ne'e maka informasaun ne'ebé maka ohin oferese ba maluk haree-na'in sira iha uma ne'ebé sintoniza hela programa editoriál iha pájina dahuluk. Sin, editór, ita hakat ba pájina 2, husu PNTL buka tuir autór joven, bele esplika uitoan? Oke, di'ak. Ida-ne'e relasiona ho foin daudauk akontesimentu ida, ita-nia juventude ida hetan hana husi oknum ou ema ne'ebé ita la hatene husi ne'ebé. Tanba ida-ne'e maka ita-nia autoridade sira, liuliu hanesan membru Parlamentu Nasionál iha uma-fukun Parlamentu Nasionál, sira mós iha responsabilidade ba povu nia vida iha nasaun ida-ne'e, sira nafatin husu ba autoridade PNTL atu nune'e buka tuir autór ne'ebé hana ita-nia joven. E iha mós informasaun seluk ne'ebé publika iha pájina rua kona-ba Timor-Leste menus konsumu ai-han lokál. Maluk sira, durante ne'e povu tomak nafatin de'it, depende de'it ba ai-han husi rai-li'ur hanesan foos. Maibé ai-han produtu lokál ne'ebé povu Timor-Leste moris nanis husi ne'ebá, ladún folin iha merkadu i ladún konsumu. Tanba ne'e maka, maske Timor-Leste ukun an tinan 98 ona, maibé na realidade ita sei nafatin depende maka'as ba produtu importasaun duké produtu ai-han lokál ne'ebé ita kuda rasik iha ita-nia uma. Ida-ne'e maka publikasaun informasaun ne'ebé publika iha pájina segundu. Sin, editór, ita hakat ba pájina 2, nakonu ho publisidade. Iha pájina 4, pájina 5, nakonu ho publisidade, pájina 6. Editór, ita hakat ba pájina 7, kona-ba inan partus iha, inan partus 1931. Maibé mate iha 38. Di'ak, maluk sira, relasiona ho dadus ne'ebé maka rekolla husi Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, katak hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Maiu ida-ne'e, ita-nia inan feto sira ne'ebé partu iha Hospital Nasionál ne'ebá ne'e hamutuk 1931. Liuhusi númeru ida-ne'e, bebé ne'ebé moris iha ne'ebá la konsege salva sira-nia vida. Ida-ne'e kazu komplikadu tanba ita hatene katak Hospital Nasionál hanesan sentru ba moras oioin ne'ebé aloka mai husi kada sentru saúde sira seluk, maka haruka ba iha Hospital Nasionál ne'ebá. Tanba ne'e maka ho kazu komplikadu ne'ebé ita-nia inan feto sira ba partu iha ne'ebá ne'e konsege la salva ita-nia bebé hamutuk 38. I aleinde ida-ne'e mós, husi fulan Janeiru to'o fulan Maiu, ita-nia inan feto ne'ebé partu iha ne'ebá, sira na'in-tolu maka la konsege salva sira-nia vida moris tanba mate. Ida-ne'e deskulpa tanba relasiona ho ita-nia profisionál saúde, sira esforsu an, sira esforsu an ho buat saida de'it maka sira iha, maibé kala Maromak mak deside, ita labele impede. Sin, editór, ita hakat ba publikasaun iha pájina 7 ne'ebé ko'alia liu kona-ba labele fa'an kombustivel iha merkadu. Karik ida-ne'e relasiona ho akontesimentu ne'ebé foin daudauk akontese iha merkadu Taibesi, ai-han merkadu ne'e ka oinsá? Sin, ha'u hanoin informasaun ne'e relasiona ho ensinu ne'ebé foin daudauk akontese iha merkadu Taibesi. Tanba saida maka derrepente ahi han kios ida hada'et ba fatin seluk, tanba ita-nia maluk negosiante sira ne'ebé fa'an sasán iha merkadu ne'ebá ne'e, sira fa'an ne'e ho produtu oioin de'it. La'ós de'it hanesan fa'an de'it, hanesan ema loja boot sira katak ita fa'an Supermi ne'e, iha loja ne'e fa'an Supermi. Ida-ne'e be vendedór ki'ik, ne'ebé sira multi negósiu. Sasán saida de'it maka relasiona ho nesesidade komún, ida-ne'e sira tenke prepara nune'e bele ema hakarak sosa karik sira hakat lalais, bele hatudu katak ha'u-nia sasán ne'e. Maibé relasiona ho apela husi ita-nia polísia sira katak Maluk vendedór sira ne'ebé fa'an merkadu iha, fa'an sasán iha merkadu Taibesi, di'ak liu labele fa'an kombustivel, tanba ida-ne'e perguzu, tanba uma ligasaun ba malu, depois populasaun barak, se ita la kuidadu ho ida-ne'e, ida-ne'e mós perguzu ba ita-nia negósiu, i bele iha buat ruma ita labele salva iha tempu ensinu ne'e rasik. Sin, editór, ita fila fali ba pájina dahuluk ne'ebé, tanba sá mak ita-boot sira deside notísia la preparadu, labele promesa subsídiu. Bele esplika uitoan, kle'an uitoan kona-ba asuntu ne'ebé ita-boot sira hili sai hanesan HL ba edisaun ohin. Sin. Notísia headline ne'ebé ohin STL foti kona-ba saida, osan subsídiu, iha ne'e ne'e dehan la preparadu, labele promete. Ida-ne'e krítika, ida ne'ebé maka'as tebes mai husi ita-nia reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál. Razaun saida maka ita-nia reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál sira kestiona kestaun ida-ne'e, tanba sira haree ita-nia povu terus demais ona. Ita-nia komunidade sira iha baze moris iha pobreza nia laran, iha terus. Dala ruma sira buka de'it ai-han iha saida ne'e mós la iha. Tanba ida-ne'e maka liga ho estadu emerjénsia ne'ebé mak la'o kuaze fulan rua ona, i planu mós atu estende tan estadu emerjénsia ida-ne'e, ida-ne'e piór liu ba sira. Piór liu ba sira tanba sira la livre ona atu buka nesesidade. Maski iha estadu emerjénsia ne'e mós la iha item balu ne'ebé dehan bandu atu halo ida-ne'e, ida-ne'e, liuliu kona-ba, por ezemplu, ba to'os, natar, ne'e la iha temi iha ne'e, maibé kona-ba ita-nia saúde, ne'e importante tanba ai-han. Ita kuandu han ai-han, mak ita bele moris. Se ita la han ai-han, labele moris. Tanba ne'e maka liga ho ai-han, promesa ne'ebé mak ita-nia na'i-ulun sira promete ona ba ita-nia komunidade sira dehan katak atu oferese 100 dólares kada mês. Na realidade até agora seidauk realiza. Ita hotu hatene katak estrutura husi Ministériu Administrasaun Estatál ne'e barak tebes. Husi xefe aldeia sira mai to'o xefe suku, depois postu administrativu sira, mai to'o munisípiu, to'o nasionál. Maibé ida-ne'e dúvidas ida ne'ebé maka piór i araska tebes. Tanba saida maka subsídiu ne'ebé maka ita-nia na'i-ulun sira promete ona ne'e, até agora ne'e seidauk realiza hela de'it. Liga ho asuntu ne'e, ita-nia Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál husi bankada KHUNTO, Señór Luis Roberto, ho bankada Fretilin, Maria Angela Rangel, nia kestiona kestaun ida-ne'e iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál. Mas ita haree katak estadu emerjénsia fulan rua de'it povu hamlaha ona, oinsá atu estende tan? Ida-ne'e kestaun ita-nia na'i-ulun sira. Tanba problema coronavirus, ida-ne'e hamate ema, la'ós tanba de'it hamlaha. Maibé ita-nia komunidade barak sira preokupa tanba saida, sira dehan la estende mós sira hamlaha, estende mós sira nafatin hamlaha. Karik osan subsídiu ne'ebé maka Estadu promete ona seidauk bele realiza. Karik bele realiza iha tempu badak, ida-ne'e bele hakmaan ona sofrimentu husi ita-nia komunidade. I ema hotu-hotu hein daudaun, husi Tutuala ba to'o Oekusi, husi Tasi Feto ba to'o Tasi Mane, sira hein hela. Hein hela bainhira maka osan ne'e bele ita-nia na'i-ulun sira bele oferese ba ita-nia komunidade, hodi nune'e bele hakmaan sira-nia sofrimentu iha situasaun ida-ne'e. Sin, editór, ita hakat ba asuntu seluk, mais ou menus ohin publikasaun jornál STL ohin, ita akomoda notísia ba publikasaun ohin? Iha ne'e, publikasaun informasaun ohin loron ne'e lubuk ida. Maibé labele dúvidas ba maluk sira ne'ebé iha uma, ha'u hatete katak barak tebes informasaun lubuk ida ne'ebé maka publika ona iha ne'e, fiar katak ita-boot sira sente katak la kompletu, bele buka jornál STL ou bele asesu iha informasaun ne'ebé oras ne'e kanál STL iha, maka bele asesu liuhusi YouTube, FB, nune'e mós média online ne'ebé maka STL iha, hodi nune'e bele kompleta ita-boot sira-nia informasaun iha edisaun loron ohin. Sin, editór, asuntu ikus liu ita hakat ba editoriál edisaun ohin, bele esplika uitoan. Oke, editoriál edisaun ohin levanta kona-ba CNRT sai husi oitavu governu konstitusionál. Ida-ne'e hanesan ohin ha'u mensiona katak partidu CNRT oras ne'e daudaun sira la inklina an ona iha oitavu governu konstitusionál, tanba ne'e maka prezidente partidu CNRT, señór Kay Rala Xanana Gusmão, nia husu ba nia estrutura tomak ne'ebé maka iha governu atu hasees an ona husi governu dawalu ida-ne'e, nune'e bele hein rezultadu ne'ebé foin daudauk sira hatama ona iha Parlamentu Nasionál atu nune'e bele responde sira-nia preokupasoens kona-ba situasaun impase polítika ne'ebé maka oras ne'e daudaun ita enfrenta. Ya, obrigadu ba editór. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak editoriál ba edisaun ohin. Ha'u Madalena Horta, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigadu wa'in. I loron di'ak.